Siam man hi lo inah, a phattak Pasian i biak khak man a phat hi zaw ung, theisiam un. Topa Pathian ka Lalpen aw, malai pan honpipa, bangmah lo pan nong lamto a, daitan dungah non pi. Khatvei le aw na honpi dan theisiam lo hi zong leng, na hoihnate kei a dingin puan bang na hon kop lai. Na honpi dan ka ngaihtuah in thupi in na tel le, na hoihnate ka gelgel ciang gelin na ciang zo lo. Bang ka hi hiam a lamdang ngei, hiai tan dungah non pi. Ka kipak e ka Pathian aw, na honpina vangin. Khatveivei le haksatnate'n hong buaisak thei zel a, khatveivei le lam haksa a ba-in ka pai zong a, na khut hat in na honpi a, tamzaw lo a non pi. Hiai tan melmu a ka om zawh na honpina vang hi e. Na honpi dan ka ngaihtuah in thupi in na tel le, na hoihnate ka gelgel ciang gelin a ciang zo lo. Bang ka hi hiam a lamdang ngei, hiai tan dungah non pi. Ka kipak e ka Pathian aw, na honpina vangin. Bangmah lo hi na hon thei a, leivui bang lel ka hi. Ei zong Topa na hon phawk a, tua kia zong tun lua e. Hi zong vualzawl na honpi a, kong dan thu nge. Na hon ko tua na lian lua e, sin thu a lel zo lo. Na honpi dan ka ngaihtuah in thupi in na tel le, na hoihnate ka gelgel ciang gelin a ciang zo lo. Bang ka hi hiam a lamdang ngei, hiai tan dungah non pi. Church Choir kum thak muatna lamsak hi a, a tate mimal kim ciat tungah Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah eite Topa thu Koi le tuni, 2018 ni masa ni-ah, tuni-in ah Pasian min phat a kum thak dawnsak Topa in minthanna ngah ta hen. Kum lui 2017 innkuan kimin i pawlpi sungah i zi tate tawh mimal kimin i nuntakna ah Pasian gualzawhna hong tangsak Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni pen zan ni zan hakna zong tawh kitawl pian hi ding hiam mete. Nai khat i cih pen hi zo lo ahi zongin ah, Pa Koppite amau Illinois lampang pai ahite amau nai zatsak ni ci-in ah, amau nai a kizang dan hi-in ah mete. Kum thakte zong pai-in ah, i kikhopnate zong mete kinauh ciah tektek hi. Kilamdang ding le kikhel ding, kinauh ciah tektek le kilawm ing uai. Tua hi manin ah mailamah 2018 mah thak lak a bulpat zel mah a kul in te, mai ni in ah nai nih zang nawn lo in ah nai khat mah i zat nadingin ah kihanthawn hang ei. In ah thala ni i lasakna mah bangin ah hong pai ding kum thak pen Pasian gam le lei a dinga i mapanna, i sep i bawlna, mate, a beisate sangin ah i manawh sungah Pasian thupha i nadingin ah tuni kihanthawn hang. Tuni in ah i hun nai thum a kipan ding hi pan i hih manin mate, man baih lo kha leng zong tuni i an nek ding pen kihuan pan hi mawk ahih teh maw, nai khat le lang bang hun i zat kei leh kituak lo ding hi ei. Na ihmut suak lo taka i tut kul ding hi. Ahi zongin ah i kipat ma-in ah nguai la khat sa ni. A Nu Bawi hong pai in ah, music tumteng pai in ah, Topa hong huai nawn in a cih la khat sa ziahziah phot ni. I vekin a ding mahmah photphot ni. Topa na siamsa lei mihingte mete ei nopna tek zonga nisima kibuai hi mah leh, Topa 2018 sungah kote innkuan hong huai in, nangma sungah hong huai in, nangma nopsakna sungah hong makaih in, nangma sungah nuamsa ding lamah ka nuntaknate hong pi in, mete hong huai nawn in. Topa na siamsa nopna zongin nisim buai uh, sim lei thupi nate a hong pi zel. Nang hong ngilh ung Topa na tate, huaihan na sungah kibual ta ing, duhamnate Pa Pasian, tuni kote biakpiakna sungah hong ompih Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Ka lung uh dam, tuni ka pawlpi un ah thusia lasia om het lo, lungsim pumpi taksa cidam ludam in ah, 2018 tuni a zang thei a nangma min phatna biakpiakna sungah hong kihelsak Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni na mite ngen inla, kote nuntakna nangman hong velcian inla, nangma lamah Topa nungta kalsuan dingin mimal khat kim Topa nangman hong huai kik ngiat ta in. Leitung thu le late sungah buai a, sum le pai in, leitung thu le late in Pa Pasian ka nuntakna hong luah a hong tuamcipna panin nangma lamah kihei a, Topa nangmah hong mitsuan dingin tuni na mite ka kalsuanna uh pan Topa nangman hong huai kik inla, nangma vanna nangma sung mah Pa Pasian Topa ka nuntaknate uh nuam a sa zaw ding ngiatin, 2018 nangman thupha hong pia ngiat ta in. Pa Pasian, nangma khutsuah kiap in ah, nangma Kha Siangtho makaihna mah tuni kong ngen uh hi. Nangma lamlahna mah Topa ka hong ngen uh hi. Pa Pasian, Topa lungdam ung. Ka zak ding uh na kammalte sungah kiap in ah, nangman na mite ading a kitangsam thu le la kammalte hong pulak a, na mite lunggulh kammalte mah Topa nangman hong pulak a, Kha Siangtho nangman hih hun sungah nong ompih dingin ah, na mite mimal khat kim Topa nangma khut sungah ka hun ka vaite uh a kipan Pa Pasian, Topa nangma Kha Siangtho makaihna lunggulh in ah kong kiap uh Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni leh. Kum thak thupha cih ngoi i vi ngei pa mate nohsiat photphot ni. Kum thak thupha mate. Kum thak thupha na kinohsiat vu. Kum thak thupha. Lai Siangtho a sawk nai lo zantak a, a lap kha lo hiam le zong kisawk thei lai hi cih hong zasak ing ei. A sawk man lo a, ahih kei leh a sawk nuam lai hiam le zong mate kisawk thei lai ding hi cih tuni hong zasak ing. Tuni in ah kum thak zang a Pasian in i pawlpi hong cidam ludamsak in ah, kum thak ni Pasian in ah hong guaksuaksak loin, pa koppite tung panin ah zong i nek i dawn ding lamet phiuphiauna tawh tuni tu phiuphiau a hong koih mate. Kei bang zantak la ka naksak mah ka ngilkial mahmah ih ciang a, sanpiuh kuang nih ka vat leh themkhat kiom thei pian pan. Ahih ciang buh man kuang khat tawh ka hih suk pian leh nak nuam pan e. Mate, tua mah bangin ah tuni zong pa koppite hong piak an le tuite i nek nading mate tu phitphet in ah, hun zang ni in. I lungdam hi. Pasian in ah tuni in ah kum thak muaksak den in ah, kum 60te zong pawlpi in ah, a thu a, a sum a pai a tam cih hi lo in ah, ka ngen nop ah, kum 60 ei pawlpi 200 lakah kum 60 a val thum le li khawng bek nei mawk hi teh, lam khatah mi hamsia hi hang. Mate, khangluite in ah uham a om lohna khua le tui pen thupha ngai a kici hang a taktakah a hamsia hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh uham a kum tamte i thupha tua khua le tui ah om lo hi ci. Tua ahih manin ah kum 60 ciang bek a nungta ding hi lo zaw in mate, Pasian in hong pai lai ding hunte sungah kum tampi a nungta dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Nang i na khansauna, na kum tamna in ah i pawlpi sung tuni hong bulumsak in ah, pawlpi hong tangsak in, tuni Pi Hau i muh teh, amah a kum tamna hi loin ama i vang i hong khalumsakna pawlpi in i tel a hampha i kisak ding thupi hi. Amen. Tua ahih manin tuni na inn sungah na nu na pa tawh nungta a na om khak leh zong, tuni ka nu ka pa hi ci-a na phunphun khak leh, na nu na pa vanga na nuntakna vang a tang hi teh cih a tel dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kawlgam khawng na hopih teh, i nu i pate in sum hong khak in a cih lo ding a, amau a ding bangmah om lo hi. Ahi hang zadah kei in. Sum, phone na set cianga na nu na pan sum hong khak in cih tua aw na zak laiteng leitunga mi hampha a, tua aw hanga tuni ka sepna ka bawlna Topa nong daupaisak, hong cidam ludamsak, ka nu ka pa vanga tuni mi hong tangsak hi cih 2018 a tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni nu le pa nungta laite in, mate, saikhawng a i paite i duhduh lei hanga, dollar 20 bangmah lo in ah, sahdah kunpawng lei hanga, himah leh phone pek nih man lei a kihopih ngam lo hi. Tuni nu le pa hopih ding Topan thupha hong pia ta hen. Mate tuni-in ah i nu i pate in dollar a lamen hi lo-in ah nang i aw a za nuam hi. Inn lam i ciah ciangin nu le pate in a sum phamawh kei, hi thei leh kha khat bekin khatvei ka tu ka tate in hong hopih leh cih vive hi. En i hopihte sum khak lo a i cihcih leh sum khak lo a na khak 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 lohte a nunungte na khak ding na om nawn lo ding hi. Tuaite a sum sangin nu le pa vang khawnga tuni mi i tannate i telsiam a, kum thak ni bek e, i nu i pate hopih a sum bek i khak kei zongin, nu aw pa aw na dam hiam, kum thak thupha hi. Tuni nang kum khat nu dinmun ah pa dinmun ah, Pasian in kum hong piak man tuni ka lung uh dam hi ci bekin ah i hopih ding hiam? Mate. A hopih ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni biakinn sung khua tu phiauphuau in na nu na pa khawng zong na phawk kei leh zong tua zong Pasian deihna hi tuan lo hi. Nu le pa i cih tuni Pasian in i nu i pa vanga ei tuni mihinga kipianga tuni hih ciang kitung hi. Na nu na pa vangin na u na nau na inn hong hawh hi, mangngilh kei in. Nang hang khawng na saksak leh na nu na pa om nawn kei leh nang kiangah kuamah leng la hong kihawh nuam hi lo hi. Tuni na inn ah na u na naute hong pai-a niangtui hai khat bei na cih leh nang thalawhsa a kine nuam hi lo a, na nu na pa maitang lunggulh a mi na bangkuang pai hi. Tuni-in ah thu le la hun le nite a om lai-in ah telsiamin a phawksiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i lungdam bang Pasian kammal tawh a kum thak tha la ding hiam ci-in ah kei zong thu ngen ngen ing. Tuni 2017 zo a 18 sungah ka lutna kei zong ka teci panna ka Pasian nasepna Topan tuni-in ah thu ngen den hing. Topa aw, na mite adinga bang kammal kisam ding cih hong pulaksak in. 2017 sungah a lamdangin ah Pasian in tuni ka thungen dinga kipan, Pasian in ah tuni nang hopih thupha hong pia in ah, tuni in ah ka Lai Siangtho simna tungah mate Pasian in nipi sim ka hun zat ding, a hun hun in ah Kha Siangtho in hong hilh in ah, tuni in ah Pasian kammalte tawh Topa hong ompihna hangin Pasian in ah tuni a lamdang Kha Siangtho ompihnate hong ngah hong tangsak a thupha hong piakna kei bang lamdang sa in ah ka lungdamna Pasian tungah a kigen zo lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian na sem a pulpit tungah dingin thungen pen baih napi in tua ziau tawh hun a bei khak ding a ka nuntak khak ding mi hamsia ka hih lam tuni kitel ka hih manin, tuni ka thungen ding khat in ah mi ading, kei adingin zong thupi lo thei mai thei, mi khat ading zong thupi kei inteh. Ahi zongin tuni mate Pasian thungente na gen theih zel mangin ah a nawl khat khawngah a na tu ciuciau, mun khat khawngah thungai mel lo banga a ngai khiukhiau a bil a lutlutte khat ading zongin ah Topa in ama kammal sathau hong nilhsak thei hi cih tuni um ka hih manin ah Pasian in ah tuni in a beisa le tuni ciang dong Pasian kammal tawh kei zong tuni in ah hong khoi hong vak in ah thupha hong pia hi. Ka lungsim ah kum thak a bang tha la ding, Joshua zong Mosi khit ciangin Kanaan ngam lutpih ding mite a paipih takte Lai Siangtho in ah, Joshua aw, lau kei in, mate hang inla tha la in ci ahih teh, tua Lai Siangtho ka simte aw, mihing cih kilungkia kithanem ahi ve maw? Kei bek a thanem hi keng ei. Israel makaite, Pasian mizat mi minthang Mosi-te zong, Joshua-te khawng zong a na thanem thei lua hi a, a thanem manin ah lau kei in, tha hat in mate, ci a na kici zaw hi cih ka lungtangah om hi. Ahi hang Lai Siangtho ka sim ciangin ah nungzui 12te zong Jesu a sih masiah kum 3 le lang sung Pasian khawng tawh kithuahthuah in ah na lamdangte mu zel, Kana khua mopi pawi khawngah Pasian vangliatna mu in ah a paisuk a paitohna misite thawhsakin miphakte damsakna mu zelzel, mu zelzel napi in, ahi hang a tua bang teng tawh amau ni tumtum in ah Pasian nung zuizui mawk uh hi. Zogam sungah tuni in ah i mite in Jubilee cih khat nei hi hang. I tapidaw suah zawh kum 10 ahi zongin kum 20, kum 50, 70 Jubilee kila hi. Tua pen ka ngaihsut teh nungzuite tawh kibang. Bangci ka hiam cih leh Pasian tawh tuni nang zong kum bangzah na hiam tapidaw khawngah nungta ta ding ci-in ah, ahi zongin na nuntakna taktak Pasian sungah kha lungmuang maw, tuni upna taktak tawh nungta maw cih zaw a thupite kithupisak lo in ah, tapidaw khawngah kum 50 i om khawng Jubilee kila in tua khawng tawh vantung ngam a na kitung na hi lo hi. Zantak Pa Thang in ah, mate, drama khat hong lak mawk ahi ve. Mete. A taktakah khangnote bangin sin ni ci leng kal khat i sin dih pen Pa Thang in sin kul vet lo a, a man lak lel ahi ve. Sin ni ci leng tua teng i kisin nading zong kitawng khop lai dih hi ve. A yang i ciamnuih pong hi inah a thu lungngai leng, lungngai leng a nuam semsem pen bang om hiam cih leh, 2018 ka mailam ding khempeuh ah sihna zong om ei, nopsakna zong om ei, kei zong si thei ing, ka nu ka pa ka sanggamte zong si thei a, tuni nang le kei zong a si thei inah leitungah nungta hi hang. Ahi zongin tuni sihna taktak hong tunte kiciamnui man nawn lo ding hi. Sihna taktak hong tunte vantung ngam na ngah ding hiam cih kidong man lo ding ahih maninah, tuni hu i dik laitak mahin, biakinn sung khawngah i tut laitak mahinah, tuni Pasian sungah i nuntakna mah a kitel setset a, i kitel nai kei le zong a thakinah phawk thakna bek e. Amen. A thakin a kitel thakna bek e. Kumte pai zel ding ahi zonginah ei i tapidaw suah zawh zong tam inteh, a yang kha sungah i lungmuanna taktak a om kha hiam cih zong tuninah a kidong nuam hi hang. Nungzuite zong tua bangmah hi, nu le pa, u le nau. Amau zong tapidaw sung mah ah ngasa siahna panin Jesu in samkhek hi. A nasepna uh pan saminah a nungzui in paipai napi in, Pasian i nasepna lamdangte mumu napi in, ahi ding dan khat mah inah na nungta ta uh a, ni khat ni ciangin Luka lian 17 a neu 5-na ah bang ci hiam cih leh, ni khat sawltakte in Topa kiangah, ka upna uh hong liansak in, ci uh hi. Topa in, an kamtang cia a pha upna nei le uh cin, hih nailung kung kiangah kizunglot inla tuipi sungah va po in, ci le uh cin, na cih bangun piang zo ding hi. Hih Lai Siangtho ka simte aw, hi mah ve. Kei zong pastor khawng sem a, pulpit tungah Pasian thu ngen tawh vantung ngam tung ding ka kisak leh, nu le pa, u le nau, tuni-inah hong siang ngen ning. Pastor kum 10 sem a, leitung bupah mi tam pen tui i phum zongin, mi tam pen i letthat sawm vei zonginah, tua tuiphum sia sepna pastor tawh kei vantung ngam tung ding kisa kha pen i tapidaw nuntakna khatah tua tawh Jesu kinung zuihzuih kha hi. Tuni-inah kum thak sungah a diakdiakinah Pasian thu um zaw deuh a, tha a lawp zaw deuh a cih peuhmah zong Pasian thu sungah om tuan kei. A nungta Pasian i a deih pen ahih leh, i sihteh vantung ngamah a nungta Pasian phatkhawm a, Pasian minthanna ngahkhawm a, Pasian tawh lungdam khawm ding mah Pasian deihna pen hi cih tuni a masa in hong pulak nuam ing. Amen. Tua ahih maninah tuni hih munah i ngenngen ciangin zong a zadah a ngai zo lo a, a ne zo lo zong om mai ni, nu le pa, u le nau. A yang tuni 2017, 18 kum thak ni-inah ka deih inah, a si tu mahmah a ka nuntakna bei ding hi henla, tuni nang a dingin nai 2 na hun nunung hi hong kici hileh, bang ka ci ding hiam? Ka khamah Pasian sungah, Pasian i leitungah mihing hong paina thupha, a sisan i hong tatkhiatna, hong maisakna mawhna thupha ken hih lei-ah a guaksuaksak kha a, a don lo kha ka hiam cih, ka tapidaw nuntakna mah tawh hi kisa a, Nipi ni biakinn pai zel a, thu khawng ngen a, lawmte tawh kithuah in la khawng sin a, Nipi ni hun khawng zang zel a, la khawng ka sak zelna, tuni in tua tawh a lungkim kha ka hiam? I kidot phat ding nu le pate tuni-inah mimal kim tuni-in hong hanthawn nuam ing. Tua ahih maninah Paul in a bang ci hiam cih leh, ka kiselhpih ding khat bek om hi ci. Bang hiam cih leh, hau mahmah in Pasian na sem inah ka om zongin, an ka ngilpih i val ka hauh manin a valin ne thei tuan lo. Hau mahmah in om leng zong nik le puan, kei bang tun puan tung silh, silh thei nawn lo ka hi ve, khua lum tai cianga. I hauh manin zong khat kibehlap thei tuan lo. Ka kiselhpih ding khat om hi. A nungta Pasian sihna paninah Topan thosak ahih manin, ka pumpi a sih niteh kei zong thosak takpi ding hi cih tuni ka um hi ci hi. Amen. Tua ahih maninah nu le pa, u le naute, CZBC sungah ei mailam a kum bangzah khut kilen a nungta khawm ding ci en ngen thei khang. Na zi na tate tawh mailam a bangtan nuamsa a lungdam a kipak ding a cih ngen thei khang. Tuni in i ngen theih ding pen le i kiphatsak ding pen le i kiselhpih ding pen in, si leng tuni ka kha Pasian kiang tung takpi hi cih i zi i tate bekin i lungmuanna hong thei ding hiam cih a kitel ding Topan thupha hong pia ta hen. Ei i kha lungmuanna pulpit tungah i teci panna sangin i zi i tate in hong theihpih kha lungmuanna zong thupi zaw hi. Mi pawlkhat khat pulpit tungah teci pangpang in a zi a tate na theihpih lo zong hontan khat om ding hi. Nu le pa, u le naute, tuni in ah nungzuite in ah, Topa Pasian aw, tuni ka upna hong liansak in, mate hong khangsak in, tapidaw hihna a nuntaknate tawh tuni in ah kei bang ning bangci dia ka nuntakna kining mahmah ta hing. Tua ahih manin ah ka mailamah bangbang hong pai a, bangbang hong pai a, sihna ahi zongin, lungdamna ahi zong, kipahna ahi zong, aw, Pasian hong geelsak, tuni in ah ka nuntakna hi cih, tuni in ah ka lungmuanna pen tuni ka Pasian nasepna hi. Tuni mimal kim Topa na thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah CZBC ah pawlpi sungah i nuntak khawng tuni in ah kiselhpih tak lo hi. Tapidaw i hihna khawng zong kiselhpih tak lo hi. I kiselhpih dingah i lungsimah khamuanna ngiat nei taktak ing cih i nuntakna nambat khat ah i koih ding thupi zaw hi. Mi hong khel taktak ka lungsimah bang ngaihsun ka hiam cih leh, tuni tuzing in ah thungenten pen en guih theih kham theih, ngentehna in ah zu nenete khawng pen a vangam tung lo zaw deuh dinga mu i hi ve. Na ngai vo. Sahdah khaini khawng a muammuamte pen a vangam tawh a kingamla zaw deuh dinga nei i hi ve. A yang, ngentehna in apple pum nih om ding ahi ve. Apple pum khat pen a pualam va sa in ne bak zeizai in zusa khawngin pet in en lecin dup pian ding ahi ve. Na phalthamte a sungah hoih sitset in kine thei. Apple pum khat ciah a pua hoih mahmah in phaltham leng a sungah a appi zong na om thei. Tua mah banga zu nene khawng, a sahdah muammuam khawng i koko le zong, ei zong amau sangah i sung a na ap zaw khawng a na hih khakna mel en thei lo hi hang guai. Amen. Topan tuni in ah ne a sungtum pen ni nih ni thum teh paikhia kaih teh tua in siatna piangsak lo hi. A yang, a sung pana hong paikhek zaw thupi zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh mite muhdahna i cih lungtang pan hong pai hi. Mite simmawhna i cih i lungtang pan hong paikhek in, mite simmawh zahpihna i cih i lungtang pan hong paikhek in, tuate in mi siasak zaw hi ci ahi ve. Ka cihnopna, zu ne za nete pen pha in ah a ci ka hi kei a, ei zong amau tawh kibang hi ci a ngen nuam hing. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin bang ngen nuam a ngen ka hiam cih leh, pianthak lohna i cih pen mihing a dingin ah a him ahi. Bang hang hiam cih leh pianthakna masa loin siatna masa hi. Tua ahih manin bang hanga mite in Pasian sungah zungthuk kha zo lo i hiam cih leh, vantung gam i tun nading tel sitset lo i hihna zaw khang nei zaw hi. Tua ahih manin ah tunin bang ngen nuam ka hiam cih leh, vantung gam i tun ding Jesu Khrist Gumpa Honpa hangah i mawhmaina upna tawh i lak ziau ding pen a baih bang napi in haksa hi cih Sia Tuang ngen mah bangin ah i lak ziau ding khat haksa i sak pen tuni in ah a tua hang hi in ah a na hi zaw hi. Tua ahih manin ah tuni 2018 nu le pa u le naute, Lai Siangtho in ah ka upna hong khangsak in, nungzuite zong bangzahta upna na lunggulh hiam cih tuni kilang hi. Topa aw, nangmah muanna lamah, Topa aw, nangmah a nungta Pasian na hih lamah ka upna mah uh Topa hong khangsak in ci-in na thum ngiat mawk hi. Tua ahih manin ah mihing i cih Lai Siangtho sungah mi khempeuh, Mosite, Joshuate khawng zong a thanem thei mi hi a, tua hangin ah Pasian Kha Siangtho in ah a tha lak nadingin Pasian kammal tawh hanthawn in ah, aw, tha la in ah, thahat inla, hang in, lau kenla, lungkia ken cih teh Joshuate khawng zong lungkia ngei hi. Tua ahih manin tuni hih munah nu le pa u le naute, tuni lungkia thanem ding bangin na lungsimah na gim na tupna tangtung lo a, tuni lungsim patau ah a om kha na hih leh, tuni Pasian in tua i patauhnate mah, i lungsim thanemna mah a na thei khin Pasian ahih manin, tuni in ah i nuntaknate sung 2018 i thunget nadingin mimal kim in, aw, ka mailamah Topa, nangmah muanzawhna lungsim hong pia in. Tuni nangmah kong muannate hong khangsak in. Tuni nangmah kong muannate hong liansak in. Nangmah Pasian na hihnate mah hong muzaw nuam ing. Nangmah nungta Pasian na hihnate mah tuni inah ka nuntaknate sungah hong muzaw nuam ing, ci-in ah lungsim ki-apna, thungetna a nei dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Ei Zomi ta diakdiak ahih leh, Topa Pasian aw mete, i deih teng ngenngen inah, mite i neih loh sangah a nei zawzaw dinga thu i nget pen tunin Topa nong pia lo zaw ding hi. A yang hong pia zong pia inteh, a yang tuate tungah tuni i upnate i ngak khak leh, ni khat nite GKT ta bang leitungah mawtaw na siat hang, na lei hang, ni khat nite i mawtaw teng sia ding hi. Ni khat nite a thak, ei a sa a thak zaw mah hong pai ding hi. Himah leh tuni inah ka nuntaknate sungah a neu a lian ci keng, ka nuntakna hong piang ding khempeuh in, ka Pasian, nangmah kong upna hi zaw hen, nangmah kong muanna hi zaw hen cih lungsim muanna, khamuanna ah a nungta kalsuan ni Topan thupha hong pia ta hen. Tuni inah ka upna hong liansak in, ci-in ah nungzuite in a nget bangin ah, nu le pa, u le naute, 2018 ah Pasian i muh theih nadingin bangci mapan ding i hiam cih leh, nambat khatna ah Lai Siangtho simna mah thupi hi. Amen. Amen. Zomite in la sa hi hang. Bang a leh, kha thupha luah nadingin thupha bawlnate, mate, kha sung suahtak ding lamna diannate, tuni inah mihing khat in an kine ahi ve. Kei tu zingzing an ne hing. Ka zing an nitak dong kikhom nawn lo ahi ve. Den la ka sak le tun hawm pian ta inah, ka takpi ahi maw, ka ciamnuih hi lo. Zantak la nak sak lua, ka awpi tawh sangawp ka hih ciang ka ngilkial lua e. Na aw taktak tawh la sangawp lecin i ngilkial dandan hi ei. Tua hi teh, zing an khatvei i nek, nitakin na nek kei leh ngilkial ahi ve. Zing an khatvei i nekin i khangtawn hong vak lo hi. Amen. Amen. Nu le pa, u le naute, Pasian kua hiam cih i upna lamah i khan nadingin tuni inah Lai Siangtho simna mah thupi hi. Amen. Berean pawlpite mite sang ma a paizawkna pen mite thungen man hiam cih Lai Siangtho a sitna tawh tuni inah Lai Siangtho sungah pahtawina, pahtakna ngah hi. A yang nu le pa, u le naute, pawlpi khat khawnga om a Lai Siangtho tawi-a simna tuni thupi lo hi. Na ngil na kialte an kuang luh a, a om bangbang ne a, an om masiah na zon mah bangin, na kha ngil a kial a Lai Siangtho a sim zaw dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho i sim teh, mite mai-ah sim a i theihna pulak ding hi lo a, Pasian taktak hi cih, si leng ka kha lungmuanna Topa hi cih a kammal tungah Pasian a mu ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen 2018 ah mimal kim inah an duh, tui duh, ngilkial dangtak banga i zon ding tua hi. Lai Siangtho khatvei na sim tawh na gil vah mah ding a, an na nekte a kial kik mah bangin na kha tha kiam ni om ding hi. Tuni i kha tha a kiam ni inah mite kiangah gensia a i suk len to len sangin Lai Siangtho mana Topan kei koi hong hopih ding hiam cih Pasian kammal a zong ding Topan thupha hong pia ta hen. Na kha tha na taksa Lai Siangtho tawh a na vak zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho na sim teh, laibu khat koih inla, ballpen khat koih inla, tuni na simna sungah na thangahna khat at inla, notebook ah koih in. 2018 a beite en kik in, nang le nang Pasian hopihna, Pasian i hong vakna ante tuni inah a mu thei dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. I tate a nat ni teh, i tate sangkah a lema pilna i deihsak leh, aw, Lai Siangtho mah tawh tate pilna nguan ding Topan thupha hong pia ta hen. Na nasepna, na khutma, na khema ah mite ze-etna phul a na lungsim thanem ni mah in, Lai Siangtho sim a na thanemna tha la ding Topan thupha hong pia ta hen. Na mailam ah na tup na sawmna om leh zong, Pasian in bang gelsak a ka zi ka ta tawh ka inn sungah Lai Siangtho lem a Pasian kammal tawh ka kalsuan ding Topan thupha hong pia ta hen. Pasian kammal in ah lam hong lak khuavak hi a, ka pai nadingah khuavak hi ci hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim ding zah i sim loh manin ah i phul loh ding thu le la tampi kiphul hi cih na ngen nop kei hang, nang le nang tel ni teh. Lai Siangtho ka sim manin ah ka innsung bangkua kitawng a ka kamsia ci teci pang kuamah om nai lo a, Lai Siangtho ka sim zawh loh man hi mah a kici a teci pang vive kihi zaw hi. Tua ahih manin tuni-in ah upna a khan theih nadingin nu le pate, tuni-in ah Paul in bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu upna, up nading pen hilhna panin hong piang thei hi. Tuni siate i, hunzangte i nipi ni minute 30 thu hong ngen zong sawtsa i hih leh, Pasian kammal eimau mahmah in ah, inn i tun ciang, i om muan ciang, i nasepna ah, mawtaw tung khawngah i om muanin i hun ngah sima i simna kicing zaw ding hi. Amen. Tua ahih ciangin ah tuni pawlpi khat a nungta a Khristian i hihna thupi kei, nu le pa, u le naute. Tuate masak ding hi kei. I gilkialte an i luh bangin ah tuni a gilkial dangtak takpi dingin Pasian thu sungah gilkial dangtak takpi hih ding thupi zaw hi. Kei mite mai-ah tuni a gen a kisial hi keng in, Lai Siangtho ka sim a tawmte ka lungkham hi. Thu le la khempeuh ah i lungkham in ah bangci ding a na khempeuh accident bang kei ka hi ve. Tua pen ka Lai Siangtho a sim a tawmte tua ci hi. Ka Lai Siangtho sim tam le zong ka ihmut nuam in ah ka lungdam in haksatna khawng zong lungkham dingin a tuat lo hi. Tua ciang ka lung a kham ciangin ah Lai Siangtho zuan bek hi loin, Lai Siangtho sim ka thadah semsem nite ka lungkham ni tam semsem ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho sim i cih khawng zong tuni-in ah bang hanga nek le dawn khawng kham theih guih theih khawng zong Pasian tanu tapate in kidek i hiam? Tuni vantung ngam tung ding i kitichia kei a i kitel mel kei zong kidek kul lo hi. A yang bang hanga kidek i hiam? Na kidek taktakna, zu i ngawl mana, i duh zu le sa i ngawl mana vantung ngam a kitung hi lo hi. Vantung ngam nopna sungah Pasian maipha tanga sisan hanga mawhmaisakna in Pasian innkuan bangkua khata ka nuntak nadingin, tuni ka kham theih ka guih theih, tuni ka gensiatna tawh Pasian sungah nuntakna om lo ahih manin, Pasian sungah nungta ding kitel ing cihna in guih theih kham theih a kidek a pumpi taksa kikem hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin ah Paunak khawng i simte mete, lawl sungah tumsuk helhel a phuan seuhseuh ci ahi ve maw? Mihing in i duh ni zong om hi, i lunggulh ni zong mimal kimin om inteh. A yang tuni bang hanga pumpi taksa ci le sa deihna khawng kidek i hiam? Paunak na simteh, migilote i nuntak khuasakna sungah thuman mite om thei lo hi. Tua ahih manin midikte sung panin ah migilote kihemkhia hi ci hi. Tua khempeuh i zawh nadingin nu le pa, u le naute, Late 119, tang 11na ah, nangma tungah kong khelh loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi ci hi. Amen. Zomi vive hiang, sial cih thei ve, bawng cih aina. Bawngte sialte nah suna an nene in, nitak khawng sialpi khawng lum kikkiak in ah a lawlpa uk cin pai in amau hai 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 ahi ve. Tua cia sial nei khawng en lecin a ngan kolong pen duk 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 ciangin le amau a ek nel teng hai kik in ah suna an ek teng a hai hai ahi ve. Nu le pa, u le nau, na bangkua ah tuni ze-etna hong pai ni-in, David bangin ah Pasian mai-ah ka khelh loh nadingin ka lungsim sungah na kammalte ka khol hi ci. A kammalte a kholna tawh pulaklak ahih ciangah tua ze-etna khempeuh amah zo lo ahi ve. Amen. Ei bel Pasian thu ah tuni a tapidaw hi ngei, piangthak hi ngei, pai. Lawmte khanin lawm pai ve. A hi pek khat khawng hih le lo hi tawh vantung ngamtan nai kei. Ei zong la duh pian le lih ciam a tawh. Aina a phamawh kei hi mah ei mah tawh. Tua teng tawh ei kinung tolhtolh kik ahi ve. Tuni in ah dinmun kitel a Pasian i muh zawk nadingin, Pasian kammal tungah Pasian vangliatna mu a, an duh gilkial dangtak bangin Pasian a gilkial dangtak dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. I gilkial dangtaknate mah tua leitung thu le late tawh dim lo in ah, Pasian kammalte mah tawh a dim dingin Topan thupha hong pia ta hen. Johan a lian 6 a neu 33 ah, tua ciangin Jesu in, "Kei pen nuntakna an ka hi hi. Ka kiangah hong paite gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umte dangtak ngei nawn lo ding hi." Hih zong nungzuite lakah buainapi mah hi zel hi. Nungzuite in Pasian Jesu zui, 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 zui in ni khat ni teh, "Keimah in nuntakna an ka hi," a cih leh nungzuite in sang zo lo hi, nu le pa, u le naute. Bang hang hiam cih leh, mihing muhna tawh i et teh, Joseph le Mary te innsung pan khangkhia ding mi khat in bang hanga nuntakna an hong pia thei ding hiam cih a et uh teh um zo lo ahih manin ah, nungzui tampi takin ah Jesu lehheksan in ah taisan uh hi. Ahi hang Jesu in ah, "Keimah in nuntakna an ka hi hi," ci hi. Tua ahih manin ah, 2018 sungah i upna a khan theih nadingin, a nungta Pasian mah in ah, Israel mite in kum 40 a nek uh manna hi loin, vantung ngam tun nadinga ka nek ding an, a nungta Pasian hi ci-a, Lai Siangtho khawng mah, Pasian kammal mah tawh a kivak dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah, Pasian kammal tawh innsung bangkua tun in ah, na tuam inla, na zi na ta tuam inla, nangma nuntakna tuam lecin, nguai, mite tawh i nuntakna Topan a kilamdangin hong tawisang veve ding hi. Amen. A um ngam ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Bang hanga Pasian in hong damsak hiam cih, nidang in ah sermon ning ka ci-in hun ngah nawn lo ka hi teng ngen ning. Pasian kammal in ah, temlang nih a hiam namsau sangin hiam zaw in, guh le tang sung, guh le guh gekte kipai, kituahna khempeuh hong mu hi ci ahi ve. No bangci san no hiam ken thei keng. Ahi hang ken hih Pasian kammal in damna hi cih ka sanna pen, numeinu siluan teh, Pasian, Jesu puanmong tepkai a lawn teh, tua a lawnna i sungah Pasian vangliatna paikhek in ama i si damsak cih pen leitung mitmuh tawh a hi thei ngiat lo ding hi. Tua ahih manin ah, Israel mite kiang Pasian in ah, a nungta Jehovah Pasian in note damna hi a, note hong damsak pa hi cih tuni i tel nadingin, Pasian kammal in nungta a, Pasian kammal in i sungah i natna khempeuh tuni koi bangin hong mu ahi tam cih na lungngai ngei vua. Saint Francis ah khatvei zato ka paina khatah, a sunga a lawl pana paisuah a gilpi tawh kituahna khatah cancer khat om ci ahi ve. Tua pen koi ciang siangsak hiam cih leh, mihsi pia in ah minute 8 sunga man ding. Mihsi a piak ciangin a lawl sungah pai khat in computer panin ah siavuante in ah kaih cih dan teh nih tawh tua a cancer a pen khoihkhoihsak ahi ve. Ahi hang a mi tungah bangmah om lo. Lamdang na sa uh a, a mi i tungah bangci dih a, temta tawh ki-at a, kikhei a, ci lo ahi ve. Tua a paih zui sungah a computer sung pana a siavuante in tua cancer pen pei, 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 pei sakin a dam ahi ve. Columbus ka om lai-in ah Khalkhate khat ciauh kat lian lua ta hi. Na sa lua-in ah, tua zong lamdang ka sak mah ahi ve. En tua computer sung pan a ciauh kat mah kimu hi. A computer sung panin a ciauh kat pen den thamtham in a neu in sek, sek, sek in ah, khei se lo in ah a zun in paisak ahi ve. Ahi hang nu le pa, u le naute, tuni Pasian kammal in damna taktak hi cih um ngam a, na up ngam tawh na lak nak leh, tuni na sungah nguh le tang pailet Pasian kammal hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Pasian kammal i vangliatna a tang a, a ciamkha a, a nuntakpihte in Pasian kammal mah an duh tui duh in duh uh hi. Pasian thu le la mah an duh tui duh in duh uh hi. Tua ahih manin ei tuni i tapidaw nuntakna pen ultungsak lua hang, thupisak lua hang. Pasian thu le late i gilkial dangtak ding sangin nipi ni i kikhop hamtang ding thupisak zaw hi hang. Ahi hang a Pasian thu a lunggulh maw hi tuan lo, nipi tang hi lel hi ve. nu le pa, u le naute, tua tawh i paipai leh tua tawh i kha vantung ngam tung lo ding hi. Kha lungmuanna i cih tuni nangma tungah khamuanna taktak nangma tungah kingah hi. Nangma khamuanna in na khamuanna zahzah a Pasian kammal hong duhsak ding hi. Amen. Tuni ka sun nitang manpha koi ah koi cih ding ka hiam? Pasian kammal a zong dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Mailamah ka zi ka tate tawh ka innsung bangkua ka ki-ukzia ding, ka khuasakzia ding uh, ka tate nu le pa hong neih theih nading, ka tate Pasian thupha hih theih nadingin Pasian kammal na sim lecin Topan nang hopih ding hi. Tua tawh na nuntaknate sung aw, Pasian i cih na lungsim ah na ngen theih kei hang, a vangliatna le a lamdang Pasian le tuni na upna Topan tua sungah hong khangsak pan bek ding hi. Amen. Upna khang i cih teh mite a khang cih ta, tui khan banga khang hi loin, eimau i lunggulhna zahzah Pasian a lian hi. Eimau i lunggulhna zahzah a nungta Pasian a lamdang hi. Eimau i lunggulhna zahzah Pasian gumpa honpa hi. Eimau i lunggulhna zahzah Pasian in na hong sep teh aw, a nungta ka Pasian, tuni kei le ka innkuan a ding nungta takpi ahi ve maw? Lungsim khamuanna, Pasian upna lamah tua kammalte in hong makaih hi zaw hi. Telsiam dih, Topan thupha hong pia ta hen. A nihna, i upna khan theih nadingin tuni-in ah biakinn khawng i pai teh, Pasian thu i ngaih teh ngai hi-in ah, bangmah kilamdanna om loin inn i tun teh kimangngilh ahi ve. Tuni siapa i hanthotna bang hiam cih inn i tun teh kidong leng zong i ngen ding om tuan lo. Thungen siam ken bangci lak ka hiam cih leh, thungen siampa thungen a siam theih nadingin a ngaipa ka nuntakna Topan koi hong hopih cih ka lak teh thungenpa i thungen manpha ahi ve. Thungen bangzah tan siam in ah tha na ngah ziahziah hang, na nuntakna ah na lak mel dinga na ngaihsut theih kei a thu na ngaih miaimuai pong leh na ngah dikhiatna om lo hi. Tua hangin James in ah bang ci hiam cih leh, James a lian 1 a neu 22 ah, nomau kikhem tawm kei-in thuzak bek tawh maisak kei unla, na zak bangun zui-in semzaw un. Amen. Amen. Tuni nipi sima thu i ngaihna a yang mimal kim in ah a sin hi leng i nuntakna tampi kilamdang ding hi. Zan ni-in ka ngen mah bangin ah nu le pa, u le naute, nupa kipahtawina cih khawng Zomi sung om lo hi. A yang a sinhuai hi. Tuni ken zi ka neih teh cih man hi kei. Na mihing manphatna taktak na nupa kal na ki-it bek teh na manphatna om hi. Mihing lungsim hawm a depression, seihdat ciah i cihte itna a lunggulhte uh hi. Na zi in nang tung panin na it ding zah kammal a zak loh teh ka pasal in keng it lo hi cih lungsim thanemna om hi. Na zi tung panin pasalte in ah kammal naupang vai hi na cih khak zenzen leh naupang vai in tuat kenla, na lawmnu in zingsang in ah niangtui piak bek zong aw lungdam ei va ci lecin, na zi i lungtangah lungdamna in a nuntakna no suahsak ahi ve. Ei Zomite pen i ngenhakna pen tua dinmun ahi ve. Khat veivei ciang zong la, kipok leng zong la, a pok, mate, a pok ngahte zong mate, Zopau, Zomi pau leng na pok ngai zaw sem kan cih zong om thei. A yang tuni tuate naupang vai. A naupang vai lo ah mihing i hih manin ah itna bek kilunggulh a, dawla kilunggulh hi lo hi. Amen. Tuni US gam ah kum bangzah teng khin dawla in na lungdamsakna, na bangkua sung khan nang khan lo hi. A taktak na theih loh man hi, ki-itna hi zaw hi. Itna in, itna om lo bangkua tuni a hawmpi hi. Tua hi ciang mihing lungsim kha tha ah, taksa tha ah, Mangten psychology depression i cih pen, itna om lo nuntakna pen tuni in ah a kikhuangai a, Mangpau in depression hi lel hi. A yang, nupa kalnopna i cihte nek le nawn nuam a mihau sangin, nupa i hihna mah Kawlpau in kitihmat piuhsak a, innkuan i hihna mah Pasian thupha mah tuni in ah kipahtawi siam a, I zite i muh teh Pasian lim le maipha in muh in, i pasalte i muh teh Pasian lim le maipha a muh a, ei ngel i ki-it teh i Pasian a pahtawi i hihna kitelsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah ki-it lopi khawngin Pasian vangliatna inn sungah kimu thei lo hi. Bang hang hiam cih leh kitottotna sungah itna om lo a, itna om loh manin kitawngin i bangkua itna om lohte a hawm a bang hi lel hi. Ka ngen ngei zel mah bangin ah na nupa kalah na lungsim tawngah itna tawh na khuasak nak leh leitung nopna sum le paiten tuate hong luah lo ding a, ahi na, tuate tungah nang i nopsakna kinga lo ding a, na zi na muh ni, na pasal na muh ni, na itna tawh na kalsuan ni, na lungtai in, na lungtaina in na pumpi taksa tha hong nguan in, nai 1 na ihmut in nai 10 na ihmut sangin manpha zaw hi. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Pasian thu hong ki-it ni cih i zakte baih napi in i nupa kal khawngah lungdam cih kam khat i ngen ding nakpi takin a haksa hi. Tua a haksa i theih ngeinge mah lungdam cia a sin kankan zo ngiat ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni biakinn khawngah paipai khawngah nupa khawng kiho mel lo cih khawng om ahi. Biakinn teng khua nuamsa, inn teng khawnga ngal khuahang banga pakan pia lenga nungta hon khat om hi hang Zomite. Pasian, Pasian ci pulpit tungah i kam in i gengen hang i bangkua sungah Pasian lo hi. Ngal le sa bang hi. Tuate mi hehpihhuai hi. Tua ahih manin ka ngen tawntung mah bangin Calvary Zomi Tuiphum pawlpi innkuan bangkua kimin Pasian sungah itna tawh ki-it hi leng i pawlpi sungah a senpi lo ding khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah i Pasian itna nipi ni simin Pasian kammal i zaknate a vekin ah zang ni ci keng, a vekin ah 100 zong hi kei, a yang bangkua sung ciangah nupa kal ciangah a kilawm ah i zat ding thu le la tampi i zat khak takpi ding Topan thupha hong pia ta hen. Pasian hoihna mun hi. Tu laitak kum thak ahi ve. Mai kha khawng cianga mete bang pai ding hiam cih leh, tu kum bel kei lam teng nga bang nong khaksak kei leh lungkim kei ning ei. Hong pai kuan ta ding ahi ve. Bowling Green ka pai leh ka tanaute khat bang ci hiam cih leh, nungkum ama bekbek khak, tu kum kei hong khaksak kei leh bang ci, tawng cian ding hi pah lel ahi ve. Lei deng ding hi pah lel ahi ve. Tua bang vive tawh tuni-in ah kikhuasa kha hi, nu le pa, u le nau. Tuni ka gen nop in ah Pasian vangliatna inn sungah koici muh ding hiam? Gentehna in ka sintomna khat ah ka zi ko thei ka hih teh ka tua munah kei kiniamkhiat in ah ka ko ding kam cipcip in ah hih in ah kisin ngiat ning ei cih lungtang mah kisam hi. Amen. Tua mah i zongsatna khat mah, kei tua lamah zongsang, pau kha thei veng aw. Mate, tuni i nupa kal khawngah i anena le i thanemna ei tek a kithei i ve. Pasalten zong ei kei innkuan bekbek, ka nu ka pa bekbek, i ziten zong kei bekbek mah, tua teng i kisai cianga a puak satsat ahi ve. Bethi u khawng i tuahkhelh dana vitsa kang a zalzal ahi ve. Tua bang tawh i Pasian vangliatna inn sungah khang thei lo ding ahi ve. Tua hi ciah tuni hong ngen vet ning. Tukum in ah ka ngaihsut bang om lai hiam cih leh hih tungtawn in ah ka mailamah ka tanu ka tapa dingte zong Pasian vangliatna mu inn sung bangkua pan a khankhiat ding ken deih ing. Gentehna in ah nangmah banga zi zahpihpih khat, nangmah banga zi vuavua a, zi mudah a, ahih kei leh a nawnsan den kei khat zong na mak dingin mailamah na neih diam cih a kingaihsun ding Topan thupha hong pia ta hen. Nangmah banga nawnsansan a teeknute zahpihpih ding khat zong nang na mailamah mo in na deih ding hiam cih Pasian vangliatna cih i muh nadingte ah, i muh loh theih nading lampi khempeuh tuni in ah nusia i muh theih nadingte lamah khut kilena ma i pan ding thupi hi. Tua ahih manin ah James Lai Siangtho in ah thu za in ah i zak bek tawh khawl leng bang phattuamna om ding hiam? Thu zaza in ah a zak bek tawh a om omte pen lim langa ki-en in a paikhekte ama i mai a mel a tel nawn lo mipa tawh minu tawh kibang hi. Numeite a kizep ciangin limlangah ki-en enin a paite a mai hoih dan a mai lungsim ah om nawn lo lel hi. Tua mah tawh kibang a ngennopna, i zakna bek tawh nuntakna pen phattuamna om loin a mawkna hi cihna hi. Tua ahih manin ah Pasian vangliatna i muh nadingin, aw, tu 2018, mate, kammal no khat beek lungdam ahih kei leh i gamtat luhek khat beek ah lungsim hoih khat beek vom a i khankhiat ding Pasian vangliatna i muh theih nading tuni a kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Paunak a lian 20 a neu 4 ah, lokhawh hunin a kho nuam lo a thadahpa in tukan lak hun ciangin bangmah nei lo ding hi. Paunak i simteh khat om lai ve. Khai tuh dinga nguahtui a ngakngakpa pen cikmah in khai tuh ngei lo ding hi ci. Pasian vangliat nading ngak a, mite in nang tungah thupha hong bawl ding na ngakngak leh na lak hun ding om lo dinga, na tuh hun ding ngak den ding hi teh. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, 2018 mah i mimal kim mah in ah tuni koi munah en Pasian vangliatna mu a cih, i zi i tate mah tawh i nuntakna mah, i u i nau sung khawng beek ah e, i masangte lamah, i nungsangte lamah, i veng i paamte lakah, i zite mahmah khawng tawh ankuang i um ciang, zingvai i hawm khawng ciang i zite thu zong khat veivei dotna mun zong omin, ei bek i vaihawm hi lo a, Pasian sungah innkuan lungkimna mah, i mailamah i kalsuanna koi bang hileh Pasian vangliatna mu a cih tuni Pasian maipha zong thei dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna ah, i nuntaknate sungah na khat peuhpeuh kisin ngamna thupi hi cih a gen nuam hi hang. Lai Siangtho in ah Malakhi sungah a lian 3 a neu 9 pan i simteh, na minam bupun kei neihsa nong guksakna na hih manun ah note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Hih Lai Siangtho sungah ka deih pen ze-et un, kei hong sin ngiat un ci ahi ve. Pasian vangliatna i muh nadingin a sin ngiat ngam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pa Kamte tawh i kithuah lai-in Pa Cin in a teci panna bang tu dong ka mangngilh loh pen, 2015 sungin ah ci ahi ve. Nipi sim dollar 20 ta sumpi in khen ning cih kum khat pan ka khensat ci ahi ve. 2015 a beite Pa Cin in a teci panna kum khat sung tawntung sumpi nipi sim 20 Pasian maipha ka muh nadingin ci-in ah ka pelh ni om loin kum khat sung khia zo ing ci. Tuni nang na Pasian tuni koi-ah sin ngam na hiam? Gentehna in tuni Malakhi kong sinna pen sumpi ngua sawma khat khia ko teh cih lam hi lo zaw a, kei nong sin uh leh vantung ngam hong a thupha hong pia thei pa ka hi cih a sin ngam ding lamah a kalsuan a Pasian hoihna mu ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Gentehna in zin khat beek hong pai teh dollar 20 beek a ka piak zawh nading. Ahih kei leh zong tukum sungin ah ka pianna ka nu ka pa beek a mohphu dingin dollar, Kawlngam sum teng khat beek khak kum khatin khat vei beek ka kisin ding hiam? Tuni nang, tuni in ah nang i na lungsim ken hong theihpih lo hi. Koi munah na Pasian vangliatna sin ngam a, koi munah mapang ngam a, koi munah tuni na upna kalsuanpih ngam ding na hiam cih mimal kim tuni ei i innkuan vai le mimal kim ading a tuamtek hi kha ding hi. Tuni i genkhiat kei hangin i pawlpi sungah pawlkhat mate mission sem a, mite theihpih se kul lo a, kha khat in ah mission khat Kawlngam sumin teng khat le a langtom a a panpih ka kisin ngiat ding hi. A kisinsa zong hontang khat om hang. Tua ahih manin ah tuni ka gen nop in ah Pasian i cih, Pasian vangliatna i cih sin ngamna hong kalpa in na sin leng pia takpi ding hi cihna hi. Amen. Topa'n tuni nang i neih na lam sungah a omte tawh zeka kalsuan ding hi lo a, a om nai lopite mah sungah Pasian vangliatna sin ngam a, a kalsuanpihte Topa nong pia takpi ding cih Malakhi sungah kei hong sin un a ci ahi ve. Hih Lai Siangtho ka simteh ken lamdang ka sak a, a ka gen ngei lo a, yang tuni a ngen kha dingin ah Topa'n hun hoih hun pha hong pia teh ka lungdam. Noah hun lai-in ah tuicim a tun nadingin ah Pasian in bangci lamdang zat hiam cih om kei in, Lai Siangtho i sim teh vantung kongkhak hong in a guah zusak ci hi ve. Tuicim a om takteh a khakte zong tua vantung kongkhakte a khakte nguah khawl hi ci ahi ve. Ken tua khat veivei ngaihsun ka hi ve. Pasian in a vantung hong in guah zusak ziahziah in tuicim tungsak thei. A kammal in hong kisin un, vantung kongkhakte hong in ah note thupha hong pia thei ka hihna Topa nong sin ngiat un ci ahi ve. Amen. Tuni ko innkuan in ah, gentehna in Kawlgam ah meigong tagahte a ding, tuni ka pawlpi uh tungtawn in ah dollar 20 tai zongin a sin ngam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka u ka nau sungah e, ka khua ka tui ah meigong tagah tampi om hi ven. Ka gam ka lei ah, ka veng ka paam ah, tuni kha khat in ah ka sepna ka bawlnate tung panin ah tua zah beek Pasian a dingin a khenkhia dingin ka Pasian vangliatna sin ngam lungtang tuni Topa'n lungsim thak hong guan ta hen. Pasian vangliatna i muh dingin tuni in ah nipi simin sumpi 10 beek ka khiat zawh nadingin ka kisin ngiat ding. Gentehna in pek 5 beek e, mi a dinga tua pek 5 cihtak kei leh nang a dinga na Pasian vangliatna a lungsim khensatna nei zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kikhawm beek ka pai teh mi om ta kei leh zong nai khat beek a lap dingin kisin ngiat ning ei. Amen. Amen. Tukum sung ka nuntaknate sungah ka sawma khat sangin ka sawma nih pen tua munah mapang ning ei cih tuni nang khensat ding hi. Na khensat na zahzah na Pasian vangliatna To kamciam a, a vanglian Pasian na hih, ahihna le Pasian na upna hong khangsak nuam Topa hi zaw hi. Amen. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Upna lamah tuni in ah i zak bek hi lo in ah a sin ngiat dinga i Pasian vangliatna a zek a hawm ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nung in ah ei kiangah sia khat hong pai ahi ve. Sia Tuang hiam Phaiza pan. Tanga sepna ah kum 3 sung thu ngen in ah bangmah lam om lo hi ci. Huhna cih zong om tuan lo, hang thu ka nget lo kum 4 teh Pasian in mi khat hong pai, Korea te khat hong pai, a kithei ngei lo khat hong pai in ah na tanga sep nadingin ah inn khat hong lamsak ning cin. Ko zong tua a inn ka thunget uh pen that nih ciang a, hai lua kisa a that nih ciang va lamsak, aman that ling lamsak nuam pen ko ka thungetna uh that nih hi va ci, ci, ci. Tuangte ci panna ah mite in a Pasian vangliatna, nu le pa, u le nau, tuni in ah William Carey tangthu ka sim teh kum 10 ah Bengali te khat man in ah a nuntakna lungkia vet lo hi ci ahi ve. En Pasian vangliatna gentehna in ah nipi sima pek 5 i khiat ding zong i lungsim ah kiciam napi hangin hong pai taktakte pek 5 nangawn kipelh thei lai ahi ve. Tuni mite i Pasian vangliatna sin le ei sinna tuatkhawm lecin ei a khawng ngen thamtak lo hi. Ei a khawng mi lak khawnga pulak ngamtak lo hi. Tuni CZBC pawlpi sungah na nuntakna ah pilna hi kei, siamna hi kei, na neih hi kei. Ka Pasian a nungta Pasian hi, a vanglian Pasian a, vantung ngam hon hong pia thei takpi a sin ngam dingin tuni innkuan mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Nangma hangin na sin ngamna Pasian vangliatna na muhna hangin Topan i pawlpi hong khangsakin thupha hong pia sawsem lai ding hi. Amen. Tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. James a lian 1 a neu 2-na ah, sanggamte aw, thuhaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kize-etna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei ding uh hi. Ei tuni piakkhiatna ngen loh, nupi lawm bawmkon khat hong ang pai lo zong i kigenna a khasia pawl hi pah i ve. Tua bang tawh i mailam dingah tai tampi kikalsuan zo lo ding. I Lai Siangtho simna in ah upna i cih zetna i tuahteh i gualzawhna i upna kilang pan hi ci. Tuni i mailamah i kalsuannate ah zetbawlsiatna tampi om inteh. Khangluite in bang ci? Zawng khat pen a lawmte ngoi a muhte nuinui ci ahi ve. Zawngmang khat maw? Zawng honte en leucin a tawte kiuhkeuh ahi ve. A mai-a khat a va et leh na te kiuhkeuh ahih ciang tua zawng nuinui nuinui thapai ci, nuih sansan. A yang ama a zong a na kibang hi ci. Tel theina. Ei tuni upna sanna khawng a tua zawng banga ei teng kimu lo, mi teng mumu ei ve. Ei a zong na kibang khinkhian. Tuni in ah Pasian maipha, Pasian hoihna i mailamah, Pasian vangliatna sina i muh takpi nadingin ah tuni Pasian sungah i upna sungah i kalsuanna, i sep i bawlkhiatna sungah tuni in ah i kalsuanna, i mailamah i upna tawh i sep i bawlkhiatna sungah dinkip khona le nuntakna tuni thupi hi. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lumlai kha lian 12 neu 12 ah, lametna na neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na gen tawntung un. Gensiatna khat zong a za nuam ngei lo tuni in ah ei teng i mailam ding Pasian hoihna a ngah a tang dingin ah ei upna hong kitei leh tuni mite sang ei a ngen tham lo zaw ding hi. Ahi zong tuni ka gen nop in ah i mailamah Pasian sungah i nuntakna, Pasian vangliatna i muhna i khan theih nadingin tuni lungduai a, citaktak a, mapang a, thu gen a, a kalsuan a nungtate i hih nadingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa aw, ka upna hong khangsak in. Upna khang dingin ah tuni in ah nipi sim i kikhopna khawng zong tawh i upna khang lo ding hi. Eimau mahmah in i Pasian hi cih mah a i nuntaknate sungah tuni koi-ah ka Pasian vangliatna mu thei ding ka hiam? Tuni zingkhua ka vak teh ka sun nitak manphate sungah kei hong dawntuah ding Pasian vangliatna koi bang hi ding hiam? Thu ngen a ki-ap a Pasian hoihna muak dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Abraham bangin ah vantung mite pai-a zin a vak laitakin vantung mi hi cih thei lo hi. Ahi zong na mailamah Abraham bangin na nuntaknate sungah tua bang thupha in hong dawntuah a, na nuntaknate Pasian hoihna tawh na nisim nuntakna khempeuh zang a Pasian hoihna muak a zang dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah ka nuntaknate sungah ka lungngai thei zel a, Abraham vantung mite a hawhna, Pasian in nang sungah na vangliatna hong muh nadingin zong tuni na inn ah na simmawh na zahpih thu a na seh loh mi khat zong hong pai-a nang a ding thupha na hi khinkhian thei ahi ve. Amen. Khat veivei teh na inn a mi hong vakzal khat khawng tung pana nang thu le la tampi khawng ngah in, na deih khat khawng ngah in, nasep hoih khat khawng mu in, nang i nasep hoih na muh nading amah na inn khawng hawh kha ahi ding a, thu ngen a Pasian vangliatna i muh ding telsiam dih Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah ei le ei kimu lo a mite khawng i gengenna tawh Pasian vangliatna kimu lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian vangliatna i muh nadingin Topa'n dollar tul teng za i zek hong kal lo a, pek khat ahi zongin, pia khat ahi zongin, ka ngen mah bangin ah a cihtak khol lo nipi ni biakinn lap kikhop nai khat beek lap ding zong ngen ni ci leng cihtak kei, a yang tua beek i kisin tei sam kei leh cih lungtang khawng beek nei dih Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni ka khua ka tui-ah meigong tangah om ahih teh antangip khat beek, antangip khat in tuni ei kiangah 20,000, 2,000, 3,000 tawh antangip khat kizo hi. Dollar 20 hi. Cihtak kei dollar 20 antangip khat a yang Topa'n na piak ding teh na piak hunah Topa'n hong sik ding. Tua hong sik ding a om lo a hong siksak zel na muh teh tuni-a na kha lungdamna, Pasian na muhna pen na khamuanna ahi ve. Amen. Tua ahih ciangin ah tuni in ah a sin ngam dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni inn khawng i lak ciangah i lungla bil 900, 1000 koici piak ding a yang. Tuni inn lasate dong ve vua, a leiba na, leiba tuan lo. Tuni Indianapolis sungah inn kha khat in payment 1,500 piate zong dong ve vua, leitawi tuan lo, leiba tuan lo hi. Nu le pa, u le naute, tua ahih manin ah tuni in ah Pasian, Topa aw, ka upna hong khangsak un a cih mah bangin Topa in ah hih i biakinn ciah upna na ngen lo a, an kamtang ciah khat na neih leh hih singte zong kihem un ci leh kihem ding hi. Tua ahih manin ah Pasian vangliatna i muh nadingin Topa in na lianpi hong kal lo a, tuni na lungtang sungah a neu a lian hi loin upngamna tawh sinngamna Topa in hong kal hi. 2018 khempeuh tuni in ah i inn sungah, i nuntaknate sungah tuni in ah Pasian hoihna, Pasian vangliatna mu a, Pasian hoihna, Pasian vangliatna na muh teh tua in na nuntakna hong kai in, na phatna biakpiakna khempeuh nipi tang hi nawn loin ka Pasian om takpi vaw cih na lungtangah khamuanna hong piak teh na phatna khempeuh Topa minthanna ahi ve. Tua hi ciangin tua Pasian vangliatna na muh teh mi en nawn loin na Pasian en na hih ciang phatna khempeuh na lungsim pang pai pan ahi ve. Tua ahih manin ah tua dingin ah i vekin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I din lamin ah ZBC la khat sa ni in. I lungnuam hi Jesu muang leng a cih. I din lamin ah sa ni in. Tua ciang koppite, Nu Huaipi le koppite a dingin ah i vekin ah thungetsakna nei ni in. Ken a tawpna hun zawh lungdam kohna le i ankuang a ding thungetna tawh tuni kum thak i hunte a mansak hi ni. Tuni in kikhawm khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni nipi ni hi lo hi, a yang 2018 nipi masa hi. Tua ahih manin ah Kawlte'n bang ci, a sahkawng mah a nawng ti cia ci mate. 2018 kipan nadingin ah i lungsimte mah kongkhakte zai honin i Pasian muhna mah tangzaisak ni. I lungnuam hi Jesu muang leng, amah hong gen bang ung leh, amah hong muang leh, a Pa hong cihna thei leh, Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuaina thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. I lungnuam hi Jesu muang leh, hong samna si muang leh, hong dam hong siangsak ngei a si sungah upna tawh bual leh, Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuaina thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. I lungnuam hi Jesu muang, mawhna pumpi nusia leng, nuntak lungnuam dam nuamna, Jesu khut tung pan sang leng, Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuaina thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. Jesu kong muan thei ka nuam hi, a manpha lam ka na hi. Hong honpa aw, a tawp dong hi, nong ompih ding ka thei hi. Jesu, Jesu, ken ka muang hi, a muanhuaina thei zo hi. Jesu, Jesu, manpha Jesu, amah muang semsem nuam hi. I vekin thungetna khat nei ni. I sak late banga mate Pasian muanga i tawp dongin ah Jesu mah muang zo a, a manpha lawmpha hoih pen a muantak Pasian mah tuni in ah i mimal kim mah in ah i lungsim mah, i nuntaknate sung mah ka Pasian kei a ding a muantak Pasian mah hi. Aw Topa, tuni in ah ka upnate nangma sungah a khan theih nadingin tuni ka sep ka bawl zia ding, ka hih zia ding nangma Kha Siangtho lam hong takin mate. Tuni 2018 kipat ni hi Topa, 2018 mah lunghiang het loin, thanem het loin ka mailam khempeuh nangma kha tha tawh gualzawhna hong tangsak ngiat in ah, a muanhuai Pasian na hihna mah tuni kei a dingin ah ka teci panna hong hisak ngiat. Amen. I vekin ah lungdam ko in ah ki-apna nei in ah tua i manteh, thungetna dangte pai lai ni. Pa Pasian, Topa ka lungdam hi. Aw Topa ka sak uh late bangin ah nangmah muanhuai Pasian, Topa ka lungdam. Aw nangmah muan theih ding Pasian, Topa nangmah sungah ka nuntak ka lungdam hi. Tuni Pa Pasian nangmah nungta Pasian hi in ah, aw Topa kote nangmah kong muan theih nading lampite uh ah Kha Siangtho na Topa nangman ma hong panpih lam hong lak ngiat ta in. Pa Pasian ka zing vaitak vaihawm zia dingte mah uh, ka nasep silbawl zia ding mah uh, Pa Pasian ka innsung ka bangkua vai khempeuhte mah uh, kote nuntakna mimal khat kim mah nangma muanna lampite ah Topa nangman hong makaih thupha hong pia in. Tuni ka sak uh late bang nangma muannate sungah aw Topa lungdam maitai a, lungnuam hi Jesu muang leng ci a, kote lungsim Topa nangman hong makaih a thupha hong pia. Aw Topa nangma nong ompih ding, nangma khutsuah kiapin a thu kong ngen uh hi. Pa Pasian Topa 2018, tunin Topa tunin ah Pa Pasian ka kalsuan laitak hunah a muantak Pasian na hihna, a belhtak Pasian na hihna, a nungta Pasian na hihna takpi mah kote nuntakna sungah aw Topa ka lungsim ka pumpi ka kha uh mah tawh nangma sungah khamuang a, Pa Pasian a nungta ngiat dingin ah na tate tuni Topa nangma Kha Siangtho lam hong lak inla hong makaih zaw in. Lungmuang thei nai lo Topa ka om uh leh nangma Kha Siangtho in ah hong huh hong panpih inla nangma sungah lungmuanna lampi ah a belhtak Pasian na hihna ah Topa nangman hong kha hong makaih zaw ngiat ta in. Pa Pasian tuni na kammalte hang ka lung uh dam, nangma ompihnate hang ka lung uh dam. Pa Pasian Topa ka mailam dingte mah uh nangma khut sungah apin a thu kong gen uh hi. Pa Pasian tuni-in ah mite i hong gen, mite i hong hopsawnte tawh lungdam a nangma muang kha hi loin, kote nuntakna mahmah Pa Pasian Topa nangmah muang kha a, nangmah nungta Pasian na hihnate mah hong mu a, a tel sitset dingin ah tuni Topa na tate mimal kim thupha hong pia ngiat ta in. Nangmah Kha Siangtho ompih makaihnate hang lungdam ung. Pa Pasian Topa nangman tuni-in ah hih munah ka, Pa Pasian nangmah ompih, nangmah kithuahpihna ka sak uh late a kipan Pa Pasian 2018te, Pa Pasian tuni Topan lungdam maitai a hong zangsak Pasian lungdam thu ko in ah nangmah khutsuah kia bia thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Pa Kawppi le Nu Wai teng pai-in ah thu ngetsak maw. Nitak ciang zong nai 7 ah biakpiakna om lai hi ci-a kitheisak hi hang ei. I vekin thu ngetsak ni. Amau i Pa Kawppi pulak mah bangin amate sepna bawlna zonna vaina 2018 kum thakah eite hong vakna zong Abraham i vantung mite a zindona mah bangin ah Pasian in tuni amaute lunggulhna tanu tapate a kipan mailam sepna zonna vainate a kipan Pasian thupha ankuangte hong hihsak ngiat nadingin i vekin ah thu ngetsak ni in, ken a tawpna ngetsak ning in ah i hun lungdam kohna tawh i tuni hunte mansak ni. Topa Pasian ka lung uh dam hi. Aw Pa Pasian na min phatin nangmah kong pahtawi hi. Aw Topa tuni hih munah ka biakpiaknate sung nangmah na hoih hi. Pa Pasian ka lung uh dam, Topa na min phatin nangmah kong pahtawi hi. Aw tuni 2018 kum thak ni-ah Pa Pasian kote biakpiakna bekah hi loin nek le dawn tawh Topa tuni nangmah an hong vak Pa Pasian Pa Kawppi le Topa Nu Wai thupha pia in ah Jesu min tawh Topa amaute Topa thu ngetsak in ah na maipha zongin Topa nangmah kong pahtawi uh. Na tate tungah nangmah hoih Pasian, Pa Pasian nangmah nasep a bawlnate ah thupha hong piaksak, nangmah hoihnate tawh hong tuamsak, nangmah hoihnate tawh nong kalsuanpih, tuni ciang dong nangmah gualzawhnate hong tangsak Topa ka lung uh dam hi. Aw Pa Pasian tuni amaute hong piakkhiat an le tui in ah Abraham in ah Topa theih loh vantung mite an vak in ah Pa Pasian vantung mite in ama tungah tapa a piak mah bangin tuni na tate adingin ah Topa tuni an hong vakna khempeuh in nangmah thupha tanu tapa a luahna uh, nangmah thupha zonna vaina ah a mavan daupaina uh, aw Topa nangmah thupha pumpi taksa a cidam ludamnate uh, a mailam ding khempeuh nangmah sungah lungmuang a ma a panna uh Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian Topa ka lung uh dam hi. Neih man lam man a tuni an hong vak hi loin nangmah nungta Pasian hong lunggulhna, nangmah itna tawh a nong vaknate khempeuh a nungta Pasian tuni kote in ah nangmah min tawh thupha pia in, amaute adingin ah ka theih khak loh a gim a tup a sawmna, a lunggulhnate ah Topa nangman hih a nong vaknate tungtawnin Kha Siangtho in ah nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, ka lung uh dam hi. Pa Pasian, amaute nupa in ah tuni ciang dong Topa nangman zingvai takvaite nong hawmsak, thupha hong pia Topa, ka lung uh dam hi. Amaute nupa sungah Topa nangmah hoih Pasian, na min phatin ah nangmah kong pahtawi uh hi. Mailam ah zong Topa nangmah hoihna hong musak ding a, nangman amaute nupa kal hong makaih in, sepna bawlna zonna vaina khempeuh hong makaihsak ding a, 2018 khempeuh na tate nupa kal innsung bangkua thupha hi ngiat dingin ah nangmah min tawh thupha pia in ah thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, ka lung uh dam, tuni ka nek ka dawn ding uh an le tuite hangin ah Pa Pasian, na tate adingin ah pumpi taksa cidam ludamnate hong hisak in. Ka nek khop ding an hong pia Topa, na hehpihnate kong phat uh hi. Tuni kum thak biakpiaknate hong zawhpih, thupha hong piang kalsuanpih Topa, na tungah lungdam thu ko in ah, nangmah gualzawhna ka tante tungah na hehpihna phatin Jesu min suangin ah thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Kum thak thupha, Topan thupha hong pia ta hen.